Tsawm twm zaum no tau lawm. Ib hnub no ntshe tsis laib li los? Pov, hais lus. Hnub no tsaus ntuj na, tag kis thaum 8 sij ntau ces peb nkag mus hauv sim no, plaub moos ntau mas los. Tiam sis tsis pom dab tsi li na. Yog koj ntug rov qab tas sim no yog peb rov qab tuaj nrhiav txawm laib ces sawv daws zoo siab, ho yog tsis laib ces daim video no yog daim kawg nkaus ntawd na, sawv daws ces tu siab zaum no na. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yog tau saib daim video no lawm nyias yuav tsum hais nyias me tub nyuam tsis txhob coj mus yos hav zoov hav tsuag, zoo nkaus ib yam li tus me nyuam ntawm no na ces yuav txhob mus cuab nas cuab noog hav zoov hav tsuag, tsam nws poob qhov zeb qhov tsua rau nws tus no ces poob kev tu siab na. Hais li no xwb. Ua tsaug. Cov tub mus tshawb fawb tshawb nrhiav tawm zaws los hais tias yeej tsis muaj dab tsi nyob rau hauv li, tsis pom ib qho dab tsi hais tias yog tib neeg poob rau hauv li na. Nếu mà có cái gì thì nó phải nằm ở trên cái bãi chứ. Trên hai bãi mà không thấy đâu. Xuống tận dưới rồi đấy. Ở dưới hố này không có nhá. Chỉ có mỗi cái bãi chuột thôi anh. Ờ, có một cái bãi chuột thôi. Chuột là vứt xuống đấy thôi, không biết là có phải của nó hay không, nhưng mà ở dưới là không có nó rồi. Cov loj no ntev ntev nkaus puag qhov dej puag. Piav ko yeej tsis lem koj. Lem no ntsis no ntsis no mas yeej tsis yog. Nyob saum no dab muab zais saum no. Tias nws lem no no mas Hmoob poob yeej tsis poob lem no ne. Poob yeej poob ncaj no xwb. Hais rau lawv hais tias nws nrhiav ti nkaus puag hauv ub lawm, sawv daws mus coob li coob txog yeej tsis pom ib qho dab tsi li. Ib rab caum koob xwb no na. Tuaj puag tag kis no thaum 8 sij tuaj nrhiav, tsis tus loj tsis tus me, tsis tus laus tus hluas li, sawv daws tuaj coob npaum no. Tuaj nrhiav tas li no na, li no pab daws ntsaig yav twj no rov qab nce toj tau pem roob no na, tag kis no ntsaig pem ko tuaj. Tus twg mus los los av sab kawg. Muab qhov chaw tiaj los mus txog xov dua. Pom dab tsi yog npawg? Lub tiaj ho loj na, tiaj ho loj na. Một cái bãi trên nhá, ba lồng không biết rồi. Tib neeg tuaj xauj coob li coob mas yeej tsis nrhiav tsis pom poob no li no na. Tshawb fawb twb tshawb nrhiav tau ib hnub ob hnub rau hnub no. Để cuộn ở trong ra đi, cái đấy để cuộn ở trong ra đi. Rút điện ở trên xong cuộn ở trong ra thôi. Đấy, cái đè này xuống tận đáy luôn đấy. Đè xuống dưới. Em đi đến đáy rồi. Anh em không, anh em nó xuống tận đáy đấy. Con dao thì nó có ba cái, hai cái nó nghiêng đây này, ngoại trừ hai trường hợp nó không thể đi được rồi. Đấy, chỉ có cái đi thẳng này, em đi đến tận đấy rồi. Tsis pom li os. Ces lub qhov lawv tias lub ntse ntse poob mus hauv, kuv yeej dai dua mus tiaj kawg hauv. Txog qhov ko ua ib qho tiaj no, ncaj qhov tiaj no mas ib qho tiaj loj no mas, ces ua ib nyuag ciag no nrad, lem no, nws muab lub teeb no tsom tag mus hauv mas hauv mas cov pob zeb no nws muab dej, mas yeej tsis pom. Kuj tob thiab tiag. Yeej kam twm mus txog nram kwj ha ko muaj dej. Thiab ua kam twm kuv mus txog hauv ko mas pom cov qhov tsua los ib yam li cov dej tshoob tej los mas ntxim mas yeej txog nram kwj ha. Cái chỗ đi em đi đến tận kia nó toàn nước mà, nó toàn cái đá này nó trơn nó toàn nước này, chảy trượt mấy phát. Chỗ đấy nó dốc thẳng này, nó không có chỗ bắn đâu. Đi theo dây bảo hộ. Em đi hết dây bảo hộ rồi. Nó không, đến dưới kia thì thả đá lăn xuống thì 20 giây mới cái đá kia nó nhận được. 20 giây nó mới hết của họ. Nhưng mà dưới kia nó không dốc, nó phẳng này. Nó là nằm đấy. Nó đi bộ được ở đấy cơ mà. Nó không thể như đá là nó cứ lăn, đá nó cho nó lăn được, nhưng người không thể lăn. Đây nó còn đất cơ mà. Đây nó có một chỗ đất này, nó thẳng xuống đây. Chỗ này nó rộng này. Chỗ này tầm chục Tắt điện đi. Cũng được. Tắt điện nào. Tắt điện đi. Cov mus nrhiav los yeej tias tsis pom li no na. Yeej tsis mus hauv li. Đi đến kia soi là có nước rồi đấy. Ở kia bắt đầu đá nó bắt đầu rỉ nước rồi đấy. Cov pob zeb yeej nplua nplua đấy, cov pob zeb yeej muaj dej ntws ntws ib yam li cov dej txias na. Peb yeej mus txog ti nkaus puag hauv teev mas yeej ti nkaus hauv qhov dej txhawv hauv na no. Ib yam ntawm qhov chaw ntse ntse no poob txog no yeej tsis pom dua dab tsi los. Qhov chaw ntse ntse, lub qhov ntse ntse poob kiag no mas nws ua kiag ib lub vam loj loj no, mas nws tus, nws kuj tsis dub li. Nws tus tus, nws tus tus qhov no mas nws mam li ib nyuag ua no nrad mas, ib nyuag lem no thiab mas thiaj txhab nplav no thiaj ntsaub zus ntsaub zus hauv. Nws kuj tsis zoo li tib neeg nyob li ua. Tias txawm yog poob hauv mas yeej theem kiag qhov tus tus no ntag. Qhov tus tus no twb ntsaub no twb nqaim lem no pem mas lem ntsaub no ntag no. Ub yog, nyob ntawd. Tij laug no lawm xwb na, kuv twb coj nej los ntsib tus tij laug no lawm, kuv twb qhia qhov tseeb tias zoo li cas mus rau hauv lub qhov hauv lawm na. Bảo là bây giờ nhá, rơi phát đầu, tránh được phát mắc đầu tiên đúng không? Anh em đứng được. Xuống phát thứ hai nữa lại trở lại tránh được phát nữa lại đi tiếp à. Cái đấy không biết được. Có khi cái hang kia có măng. Yeej tsis pom ib qho li. Tsis pom ib qho ntshav li. Yog poob mas yeej pom ntshav lawm. Yog peb yog nws tsoo pob zeb, cov pob zeb hauv ko yeej, lub kwj lub qhov ko nws kuj tsis yog tias nws ncaj ncaj li. Nws muaj ntsis ua no tsawv mas tus Hmoob mus poob mas koj, yog koj poob kiag no mas koj yeej tsoo kiag theem tsoo kiag theem theem no mus. Mas yeej khuam mas tsis pom ib qho ntshav kiag. Yeej pom kiag ib rab cuam koob nyob kiag ntawm lub qhov yuav luaj txog qhov ntseg zog txhab kiag no. Yuav luaj txog ntawm qhov muaj lub pob zeb lawv hais nyob lub nrab ua qhov, pom ib rab cuam koob ntawd muab khaws los. Pom ib rab cuam koob hauv thiab. Tsis pom rab riam thiab, lub rab yam thiab. Lub maiv kuj yeej tsis pom. Mất một cái bộ đàm ở dưới rồi. Peb tsis tseg peb ib lub bộ đàm. Mất một cái bộ đàm dưới. Cầm đi, bộ đàm không thể liên lạc được rồi mà. Bọn em cầm đi xuống dưới kia sâu quá không liên lạc được. Trên này rồi. Kawg, nyob qhov tsis tau kav no nws muaj nws qhov tsis muab nraim tej ib yam dab tsi muab nraim ib yam li hais os. Peb ua neej peb Hmoob ces seb yus ho ua ntsis kev cai seb. Peb neeg Hmoob mas yeej muaj, yus rau ntshav tsuas lus lub no. Txawm poob nyob hauv kav kuj txog qhov tus ntawd na. Chuyển tay đi. Chuyển tay cho qhov kev lem lem nqaim. Anh em chuyển tay hộ cho lên đi. Yog tias qhov koj twb lem mas koj mas yeej thèm nres xwb. Nres xwb, qhov ntawd mas yeej nres ntag. Kuv peb muab lub teeb no tso hauv pom qhov koj tus mas kuv thiaj tias mus xauj nres li ntawd ntseeg ntseeg mus xauj kiag hauv ko ib qho deb yam li no tej ko tsom kiag xauj no hauv yeej tsis pom lug. Tsis pom li os. Chuyển nhau đi, chuyển nhau đi. Mus cuab nam mus cuab tod lawm, tej me tub me nyuam los ua cas mas lawv muab yim xwb. Kav nas yog li peb mus dab, peb mus tag nrho ob txoj hlua, peb ob txoj hlua, txoj dub dub thiab txoj dawb peb sib txuam. Peb muab sib txuam mus tag nrho. Chuyển từng đoạn một đi. Khoảng qhov 100 tshaj, 100 thiab, 100 thiab tej kom kuv tsis dam npaum tias ntau thiab luv tab 100 mev lawm. Mus txog cov pob zeb muaj dej koj mas nws kuj tsis yog ntiav. Pob zeb yeej muaj dej. Lub ntawd mas nws muaj ntsis nplaiv nplaiv, cov pob zeb muaj ntsis, nws kuj muaj ntsis ntseg thiab nws ho muaj tej theem tej theem no. Nws ntseg ntseg hauv, mus dub dub no hauv mas muaj muaj pob zeb, cov pob zeb yus tsuj kiag mas yeej nplees thiab os. Dej tau txuab yeej nploj nploj no. Twb yog pom kev hav ko. Tshais them tau ko ib leeg mus deb, nkawd ob tug nyob saum no ib leeg mus deb tau 20 mev los 30 mev lawm ko nrad. Yog zoo, yog zoo, hais pog tswv ob teb yam tuaj peb cov peb cov mus. Los tsev. Cái bao này này. Cái bao đấy để em đựng cái dây cho anh. Quần áo đâu, quần áo còn đi được không? Luam tiag. Nqaij teb yam tom no tuaj. Mas tau loo no nplawm ko. Dab tsi? Yog tub. Tsis tuaj. Cov hlua mas nej hais pem xav mas kaj ntug nej nyuam pem xav los cas mus tam peb nej fais hais lawm. Ob kaus los muab los rau kuv thauj kawg mos. Txij los yog tus hluas tuaj mus. Dab txiv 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 tsaws dab txiv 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 laug. Cuaj lub roob muaj cuaj tus zaj dub dim lub tog laug. Mas muaj looj vaj khwv tim sab vaj khwv siv kav dej kav av kav zeb kav tsua ntawm no, kav qhov zeb qhov tsua ntawm no. Mas tuaj yog tsis tau nuj no lauj, mas hais ua no rau nej paub, mas kuv tsis muaj xyab muaj ntawv txog rau nej lawm, mas tsis muaj yaj khaum nyab khaum txog rau nej lawm, mas yog tsis pom, mas muab tsis tau, mas nej kaw lawm, mas nej kaw niag ntsuj lawm, mas nej cuaj lub qhov rooj, mas kaw niag ntsuj yim lub qhov tsev, kaw niag duab lawm, mas yog tsis tau, mas hais ua no rau nej paub, mas tsis yog lauj, mus nej paub, nej txhob looj kuv kwv kov rau kuv. Tab ko, mas kuv hais rau nej paub, tshaj xyab tsis muaj rau nej lawm, mas nyiaj kub tsis muaj rau nej lawm, mas khoob hais rau nej xwb lawm, mas yog txij no xwb los, mas yog txhub yog txhua los, mas nom hau kuj tuaj nrog peb yos los, mas hais qhov no rau nej paub, mas kuv tsis muaj qaib niag ib tug qaib txi ib nkawg paub nej lawm, tsis muaj yaj khaum nyiab khaum, tsis muaj tshaj xyab, tsis muaj ib paub rau nej lawm, tshaj txheej tsis muaj txog rau nej lawm, mas nej tsis tim lub koob lub kov rau kuv lawm, hais qhov no rau nej paub, mas tsis tim lub koob lub kov rau kuv tab koob lawm, hais rau nej paub. Yog tsis pom lawm, nej muab kaw rau nej vaj nej tsev, lwj rau nej vaj, puas puas rau nej tsev, mas hais no rau nej paub, nej tsis tso tas lawm, yog tsis pom lawm, muaj foob lawm. Peb mus kov cov lawm, peb kov cov lawm tas peb hais no rau nej paub lawm. Hais txij no xwb rau nej paub lawm, tsis leej koob kwv kov kuv lawm. Hais no rau nej paub lawm. Nej tsis tias tom qab tsis tim no kuv kov, lub koob kuv kov rau kuv lawm. Hais txij no rau kuv lawm. Hnub no mas piav rau nej paub lawm. Kwv tij niam txiv tsis tuaj yos lawm lauj. Nej yuav nej coj mus ua nej tub nej kiv, dab teb mus. Mus kuv, kuv txom maiv. Plaub tsib leeg. Mus kuj mus mas. Nej cev los txog no kuv cia li Kuv mas kuv lawv qab hais tias nej cov ua ntej, nej cov ua ntej yam ua ntej. Kuv tsis ua ntej nej puas ua maiv. Mus peb mus, peb mus, nej sawv daws tuaj tuaj peb mus. Mus. Peb lub teeb no. Nej xauj mus tiag. Mus. Peb mus, peb twb mus peb caug leej twb tsis puv lub qhov peb mas. Mus lwm zaus thiaj paub tuaj na zoo cas. Ob cov hluas peb tsev nkag pem huv lub cov hluas la. Ces lawv loj peb cov tiag hos. Nej cov mus. Dag ntawd xwb ib pliag los peb mam los. Qhov no yog tshuav nej li tag mus. Kuv tsis mus, kuv nyob no tooj hauv hnab xwb kuv. Kuv lub mov yog hluas. Hov zoo. Kuv mus tsis tau koj lub. Tuav no mus xwb mog. Koj niam loj loj koj thiab koj ua tsis tau. Tab sis tau kuv tho koj mam cia tuaj. Kuv mam taw koj lub mus ua kom koj pab ua kom ho mus ci. Kuv mam taw, kuv mam mus kuv mam li taw koj lub. Nkag ib hnub lawv tseem nkag qhov ni na muaj kev sab. No mas peb yuav coj nej mus, coj nej sawv daws saib lub qhov tsua no. Lub qhov tsua no mas lob sis to heev na. Nej yuav xauj saib xyuas mus saib cas lawm. Ib txom peb nkag xwb. Tej tam no zoo li no. Nej nkag saib xyuas zoo li no hauv no lawm. Ib ntu loj ib ntu me, ntu no mas nws me heev, tab sis nws chev nkag hauv no rau hauv mas ntu no mas nws kuj loj heev nws thiab, tab sis ntu no mas nws ntsaub rau hauv lawm. Thib coob kom ne. Nej ntsia ntawm no mas yog yuav mus lawm qhov txiv Nuj poob ntawd lawm. Lub qhov me me zoo li no hauv xwb ntag. Lawv lam nkaum qhov no muab mus hauv. Lawv tsis nkaum li, lawv ntsia lawv cov tsho ib paub. Tawm puas kuaj mas ib no mas tsam mus dua na. Qhov no mas yog qhov lawv tub lub ntawm hauv no, qhov lawv mus hauv no. Peb poob ko hauv na. Poob kiag ntawm daim zeb ntawd. Peb mus xauj peb rub luaj tag na. Ho tus nyuam nyob saum no pom poob nyob ntawm koj los? Peb saib zoo tej no mas zoo li no, du npaum li no, saum no du npaum li no. Nej ntsia saum tej no, du npaum li no, ho tej pob zeb no kuj ci npaum li no lawm. Ob tug nyuam lawv tuaj cuab qhov nas no kuj tau nas ntau. Tau tus loj poob hauv li. Tus nyob hauv rub hauv cas li. Lawv khi tau rau ntawm koj lawm ces los lawm xwb. Ua cas nws cuab nas ua cas nws ho nkag mus qhov ntawd hauv, hauv muaj ib theem thiab yog. Tab mas yog poob tiag tiag mas yog lub tsis txuas txuas tej hauv los. Tej no tib lo los roj thiab li yog. Nas, yog nws poob qhov no hauv mas thov kom nas tuaj ntaus roj. Ua cas nas yuav mus nkag tau ci luaj no mas. Tsis nas os, muaj zoo looj nyob hauv no. Qhov no mas lawv hais tias yog nas nkag tab sis mas peb hais tias qhov no lub no mas vim yog lawv nkag lawv nrhiav mas lawv ob sab pob tav kuam mas du xwb qhov no na. Tiag tiag na, kuv mas kuv hais no tsis zais qhov ntawm qhov cov pob zeb no lub no mas lawv tuaj mus lub no mas lawv nce lub no mas qhov no mas yog tsis yog no, thaum ntej xwb, qhov no mas thaum ntej xwb mas lawv nce tuaj mus mas lawv cov rau tes rau taw mas khawb mas koj saib ntawm lawm. Ntsia saum no mus zoo li no lawm koj saib, cov no mas lawv cov rau tes ntsiab mas nws cov pob zeb no mas. Maiv hauv kom thiab no lauj. Muaj tiag. Lub tom ko, lub tom ko yog lawv tias tuaj hauv thiab no. Tuaj cas no ho lawv hais na. Peb tsis ua saum qhov teb rau, lawv loj luaj no tsis ua saum teb rau. Txom xeeb tuaj txog lub qhov tsua deb zog ko lawm, cus kom txhua txhua li. Lub ntawm no nws kuj yuav mus tshwm hauv lub hauv huv no na, nej ntsia na zoo li no tab sis mas lub tom no nws tob rau lawm kuv tsis mus, vim hais tias kuv rhiab heev thiab, kuv siab mos heev mas nej saib cov peb no du npaum li no. Tej no nws kuj ci npaum li no, du npaum li no diam. Zoo npaum li no diam. Du ci npaum li no diam, nej saib ci npaum li no diam. Ho lub qhov hauv no mas thaum lawv tho tau mus no mas lawv tho yuam kev mas lawv kuj dib lij hauv no tab sis lij tsis tau mas lawv kuj tawm plaws saum no thiab. Tawm plaws saum no mas lawv twb mam li, hauv no mas lem kuv lem rov qab los mus lawm mas lawv tej tawm saum no txog hauv no na mas lawv tej lij li no los mus txog hauv no mas lub qhov no mas nws tsis yog qhov ntuj, tsis yog qhov tsua, mas txog hauv no mas lawv tej txoom hauv no mas lawv tej lij los mus rau sab no mas sab no tawm los mus nraud lawm. Me kawg. Hauv mas zaj tshiav txoog zeb mas lug lug tiag lauj. Tsuab xiab. Txais mus. Lawv rub tab tau hauv ib los los? Rub tau. Rub tau. Cov zeb no peb sum tshiav tshiav tsuab xiab. Kuv mas pis thawb, pis thawb. Mus hauv los puas muaj dab tsi zoo na? Npawg Hlob, mus hauv los puas pom dab tsi zoo? Tsis pom dab tsi li tab sis mas lub qhov no mas vim lawv yeej tawm tawm mas yeej nkag nkag tshiav tshiav du du tiag tiag na. Ci nploom xwb as. Yeej cov pob zeb hauv no yeej ci nploom cuag li qhov no xwb. Cov tsis tau los hauv los tshuav puas tsawg leej ne? Tshuav muaj tsib rau leej nkaus. Tsib rau leej nkaus puas yog? Tsib rau leej. Saib seb lawv yuav tawm los zoo li cas na. Tiag tiag no lub qhov no mas nws tsis yog qhov zeb av lwj li cas kiag, lub qhov no mas thaum ntej yeej muaj tib neeg tawm tiag tiag na, tsis dag na. Nej tawm tuaj nej ntsia cov qhov no nej puas yog lawv li thiab qhov no tiag. Tab sis qhov no mas nws me na puas yog, thaum no nws paub tias yog ib tshwm no mas nws tib nkaug tuaj mus cev los mas. Cev los mus. Muab khi ko taw luag los. Los yog tsis khi ko taw los mam xoom los. Yog cas lawv tsis yeem tag kis no hu thiab ho zoo cas ne yog. Lawv yog niam thov thov tsis, lawv tsis xav, lawv tsis xav thim thiab, hais lo lus tuaj ntxhab na puas yog? Kuv tias lawv yeej tsis xav ua thiab na puas yog? Yog lawv xav ua mas kuv tias tsis yog tag kis, puas nab, puas hnub no kuv poob. Koj nyob rau, kuv los tsis tau, rub tau los, rub tau los, rub tau ib tug los tau no lawm, tus no mas zaj tus tub ntag. Tus tub zaj. Lub qhov los lawv ntsia thiab lawv yeej paub lub qhov los hais tias lub hnab pem ko tuaj ntim, lub qhov los qhov zaj yog, qhov zaj lub qhov ncauj no ne. Tiag ho, qhov zaj xwb los, qhov los thiab lawv yeej paub tias qhov zaj tiag no tsis dag. Kuv paub, kuv tsis yog Yexus ne. Lub no mas qhov zaj tiag tiag na. Yog li tus neeg hauv no yuav tsis yos kaj hlob. Tus neeg hauv ko yuav puas yos lawm mas? Tsis yos lauj. Lawv twb mus, cov hlob twb mus yos kawg tag, pem teem yos kawg tag lawm ho lawv tsis yos lawm mas peb kuj yog mus tau hlo xwb peb tsis yos lawm. Kuj yog nej cov pem xav ne puas los pab peb yos ne, los pab mas kaj ntug peb yos ib hnub thiab. Qab yog hluas ntxiv peb mus peb. Peb twb yos kawg kev lawv teem twb yos kawg kev lawm ntshe. Zaj video no yog zaj kawg li kuv tas lawv hais lawm xwb. Txoj no tom zov, txoj no yog Yexus ne. Yexus muab ib, lawv nqa tau Yexus ib txoj. Yexus txoj peb txog na. Peb txog tab sis me ntsis txuas, me ntsis txuas Yexus. Peb txog mas, peb txog mas puav leej yog luv luv xwb. Txoj xov paj no mas txoj nej nqa pem xav los txoj xov paj na. Tus coob ho. Peb niam plaub niam ho. Lawv luag mas muab daws kiag mus daws kiag mus ne, qhov twg lawv txuas na. Yog no mas thaum peb tso mus mas peb coob lawm, sim no mas peb tsawg neeg lawm. Hluas los ntau lawm no. Tshuav loj tshuav ntev kawg. Los. Lawv cov tsev kuj cia khiav mus tag thiab li ntag. Lawv twb tsis hlub lawv tus me nyuam ne, lawv twb tsis kam nqi hauv li os. Yog lawv Yog no lawv yeej paub tias tus no mus ciaj txoob lawm no lawv yeej paub li ne. Tus no tus mus saum ntuj no. Lawv mas lawv hais li, yus mas yus hais li los. Yog tau mus hais li ko koj mas tsis yog ntiav, dhau kev pab, dhau kev pab tiag tiag. Nej pom teev tias lub no nej nkag lub qhov tuag no na, lub no mas yog qhov tuag xwb, leej twg tsis xav nkag na. Lub qhov no mas yog leej twg mus hauv mas yeej tsis xav rov qab los neeg. Tias los qhov ciaj thiab yog, twb tsis pom qhov ntshai qhov tsi kiag li. Tsheej ntag las, nkawd tsheej nws twb mus twb tsis pom kiag ne. Li tab sis mas tob li no mas, tob li no mas kuv yeej tsis mus. Twb muaj tus no thiab mas lawv cov tswv haj yam ua tiag, tswv loj. Tus no lawm tiag tiag, pom ntsoov lawm. Kuv ib no nraim na kuv no. Nej mus tsev, nej nqa muab tau rau no ntau npaum no diam. Tau no mas tau muab tau los ntawm no mas muab tau thuav mus rub qhov pem los. Cov luag no nas twb muab no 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 no. Tso tau ob hmos ob nas twb muab noj ua plaub tag no lawm. Tiag tiag lawm, cov no nas kawm tiag tiag lawm tsis dag lawm. Cov nas nroo hauv no coob kawg nkaus lawm. Nas muab kawm tag lawm hluas lawm. Nas mas loj nkaus miv xwb no. Qaib loj nkaus miv tawm pem tuaj xwb, qhov nkag cib nploom lub nciab no saib lub qhov no. Lub qhov no nkag tau cib nploom lub nciab li no tuaj hauv xwb mas lawv txais kiag lub qhov qab hauv no. Txais kiag lub qhov qab hauv no xwb. Nuj no, nuj. Rab ko, rab yawg hlob hais na. Nqa puag hauv ub los no. Mus nrhiav tau puag hauv ub los tau rab, nrhiav tau rab no mas yog nws xwb. Tau rab no xwb ntag lawm. Nqa mus tso plig tshuav rab ntawd. Kuv yeej tsis muab kiag. Yus tsis tau cuab nas li, cuab nas li. Yawg twb yog tus kws cuab nas tom peb zos mas. Cov tsoom koob lawv tuaj cuab no hnub ib lawv yeej tsis yos, kuv twb tuaj yos. Nrog yawg hlob Tooj cov hlua liab ko thiab. Tab sis lawv tseem muab nqa tag lawv tsis pub kuv thiab hais tias kiag na, tu siab tshaj. Ntsaj puag qab tau tuaj sub. Tab mas lawv hais lus xwb. Lawv hais li cas na? Lawv cov hlob lawv hais cas na? Lawv yeej tas khav nas xwb no. Lawv piav lawv twb mus txog ib qho tiaj na, piav ko. Lawv txog hauv qhov ko txog kiag qhov txwj zoo cas los no. Qhov tiaj li no los. Lub qhov loj na ko mas nws tsis yog ntses nws tav xwb, lub qhov tav xwb. Nej tav tav no mas lub ko los yog, lub ko tawm yog lub yuav tshwm lub hauv. Mus txog ntawm qhov ko mas xyuas tsis pom ua li cas taug tsis tau li no. Tus tub hluas Hmoob nyob qhov twg los ne twb yawg mus ntawd ne. Yawg thiab yawg hlob nkawd lawv cov lawv mus ti nkaus hauv mas yeej tsis pom lawm mas yeej tsis pom qab pab cas lawm. Kuv xav mas, kuv xav mas khiav mus ib ce xwb tus. Tus no mas kuv hais mas tus no muaj neeg coj lawm. Tsis yog tus poob, muaj neeg coj. Yog tus no yog tus poob. Xav mas tus no mas xyov tias puas poob ne. Poob mas poob tag. Yuav tsis pom tus neeg fem pom rab riam lub teeb yam, lub teeb yam thiab rab riam ne. Tsis tshuav lub maiv kawm nrog lub maiv mas thawj khav no tso koj hab mas tsis ua cas. Poob thiab tsis poob na, kuv hais lub teeb yam thiab rab riam. Koj saib koj li seb. Twb txog qhov kawg pem poob qhov kawg tiaj rau hais mas. Thiab pem tus npawg mas yeej mus xauj mas qhov chaw tiaj tiaj qhov av no ne. Yeej muab qhov av thaiv no poob qhov tiaj tiaj no mas. Tau kuv li ko mas peb tsis tau qhov mus mas. Koj li rau tom pem mas hais lem qho muaj neeg txhab nplav ntawm no thiab. Mas tsaus ntuj twb tham lus thiab. Peb niam txiv tau hav mus mas nws yeej tias lub qhov mas yeej npob xuav xwb. Yog tias dov ib ob lub pob dej loj los luaj taub hau hauv mus twb yeej pom lw, tiam sis ua cas tsis pom kiag npob xuav xwb. Tej qhov nws qab rwg cav xwb xwb thaiv ob sab ntug thiab kuj tsis pom raug. Mas muab xav mas tus no lawm mas kauv them, txawm nws mus no los ntshe yuav muaj tib neeg coj xwb. Tsis tuag ne hais tias ne yom? Tsis tuag. Tsis tuag yom? Yeej tsis tuag tau yom? Nyob mas peb neeg tab sis yog mus hauv nruab tim ceeb teb no mus zaj twg zaj laug tub xwb kuv hais ncaj no. Mas mus muaj txiv kuav lawv teb chaws yeeb teb ne. Nws mus nyiag lawv qaib mas lawv muab txhom kawg. Qaib pw yus rooj ces yog yus li yom. Nws ib niag me nyuam tom peb zos tias, no hnub mus peb zaum tab sis mas tias tsis pom hnub los lawm. Tus me nyuam no tau ploj tau ob hnub tau hnub no lawm na. Ob hnub ob hmo nrhiav tsis tau lawm ces cwj sau nra mus rau sab peb hnub puas tshwm puag nram qab deg xwb no lauj. Yog vaj tse nrhiav tau kav los qab, ua lub yeem rov qab nrhiav mas ntawm nyob ib qho tsuas. Mus hauv thiab no, tsis muaj maiv yog. Yog ua yeem nag hmo, ua yeem mas hnub no lawv mus mas yog pom yeej pom ne, yog ua yeem nag hmo na kuv hais na. Nyob li tej yam dab tsi lawv muab nraim tej lawv ua yeem mas hnub lawv nqis mus mas lawv yeej qhib yus yeej pom na yog. Tab sis nws qhov hu no xwb yog cas lawv twb los lawm, lawv twb los txog ntawd mam hu ne los. Lawv twb tau hlua mam hu yog cas tau, lawv cev tawm plaws hauv tuaj. Coj mus rau cawv, yog mas koj tuaj ua kwv koj cov rau cawv os. Koj muaj ntau mus khawv hauv na. Tsis muaj no, tsis muaj, peb nce toj mus. Tau tsis tau neeg. Lawv kauv tim ko tsis kauv caj na. Yog xu txoj mas peb mam xa nrad los. Xu txoj mas nej mam xa rau txoj no pem ces nej mam xa. Nej Tooj no koj nej mam rov qab los lawm. Koj tuav yog Tooj, koj tuav yog Tooj. Koj mov tso, koj tso yog no mas. Mus lauj. Tsis muaj neeg lawm ces, tag neeg lawm ces peb yuav rov qab lauj. Lawv tuaj tau kev dub lug li no, tuaj tau. Lawv tuaj tau ob hnub no kev du lug ci nploos no tab tus neeg nyob hauv no los yeej nrhiav tsis tau li na. Tam sim no lawv twb los tag huv si lawm. Nej mus hauv nej tsis mus tob rau nyob hauv los na. Lawv zais lawv qhib. Tsis muaj neeg lawm lauj. Tus neeg no ces ntshe tag mus ua nas ntsooj, los mus ua nas ntsooj nyob rau hauv lawm lauj. Nyob li nta tsuas tas muaj nyob tej no, chaw du lug no tab sis no mas tsis muaj neeg li na. Tshuav ob peb tug nyob rau ntawm no xwb. Mus tsev, kwv tij sawv daws mus tsev. Lawv mus tsev tag lawm ces. Qhov no yog luag xav, luag xav, nram koj tshuav nram koj. Kev du lug ces nce toj rov qab lawm mus lauj. Luag qiv lawv pem xav koj xwb os. Ua li los. Mus lauj. Tej lub qhov ntuj dub nciab li no xwb. Txaus ntshai kawg, peb tuaj tau kev ci nploos du lug no na. Lawv nrhiav tsis tau li. Los lawv yeej tsis zoo siab, lawv yeej tsis tso tseg, lawv twb me nyuam lawv yeej yuav rov qab nrhiav kom tau xwb no. Kev du lug. Hmoob lawm tsev du lug lauj. Tej kev no ntshe yuav phob xuav pais lauj. Cov lawv qab no los tseem coob kawg li no thiab. Sab kawg li lawm. Coj nej mus saib cov tom roob puas tshuav coob lawm. Koj tseem muaj dab tsi thiab na? Lawv puas tau mus lawv cov pem xav? Lawv cov pem xav lawm tag os. Koj mus pem xav los? Ces tsheb no tuaj nrog peb thooj nraj mus li. Los coob no na, los puag tom hav pob tsuas puag tod los, sab kawg. Puag ta mas nyob tej no puv tag, tab sis no mas lam du lug tag huv si lawm. Tshuav peb lub tsheb no, tshuav peb lub tsheb peb tus neeg no xwb. Cov no mas twb yog cov tsawg xwb. Em đang thu dây thủ trưởng ạ. Xong rồi ạ. Vâng. Lawv thauj nra tag huv si lawm los. Txog no xwb tas.